Amen. Hein? Nous allons rapidement prendre nos Bibles. Very quickly, we'll take our Bibles. Nous prenons Jean 3. We're reading Non, in Jean 5, pardon. John 5. Rapidement. Very quickly. Je veux que ce matin, qu'un après cela arrive à la vie d'une personne. Je veux que ce matin, un après cela arrive à la vie d'une personne. I want this morning that after this happens to somebody this morning. Nous allons lire la Bible. We're going to read the Bible. Vous ne m'avez pas compris. You didn't understand me. Nous allons lire la parole de Dieu. We're going to read the Word of God. Après cela, After this, I'll let you read. il y eut une fête des Juifs. Une fête des Juifs. Et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelait en hébreu Bethesda. Et qui a 5 portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades. Et la Bible commence par caractériser les catégories de malades qui se trouvaient là-bas. La Bible dit qu'il y avait des aveugles, il y avait des boités, il y avait des paralytiques qui attendaient les mouvements de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri. Celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri. Quelques fut sans maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu couché et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans l'eau, dans la piscine, quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descendait avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Ce matin, je veux que toi, tu puisses t'élever aussi. Et tu prends ton lit et tu vas marcher. Amen. Amen. Nous pouvons nous mettre. Que Dieu nous bénisse. We may be seated. Je commencerai cette pensée par remercier d'abord votre présence ce matin. I'd like to thank you C'est for pas your un presence hasard. this morning. It's not random. C'est une grâce. It's a grace. C'est Dieu qui a permis God que allowed ce matin que tu te positionnes ici. for you to be here. C'est Dieu qui a voulu que God nous, toi et wanted moi, nous puissions nous tenir debout ce matin. For you and I to be here. Je remercie aussi les pasteurs I also thank the pour pastor l'opportunité for the qu'il nous opportunity offre ce matin that he offers de us parler this de la part morning de Dieu. to speak from God. Que Dieu lui soit reconnaissant, que lui abonde d'abondance de ses bénédictions. May God bless him abundantly. Ces versets que nous venons de lire, The passage that we just read, ces passages, the passage that we just j'avais read, prêché l'année passée sur les mêmes passages. I preached last year on the Et same passage, que mes pensées n'étaient pas achevées. but my thoughts were not Et finished. aujourd'hui, je vais peut-être pas achever les pensées de l'année passée, Today I may not finish mais je my vais mettre thoughts quand from même last year, quelque chose sur les pensées de l'année but passée I'm going to add to it pour les terminer dans l'avenir. to finish it Si le in the Seigneur ne future vient pas. if God allows. Ces versets nous parlent de qui? Who is this verse talking about? Et ces versets nous parlent de quoi? What is this verse talking about? Il parle de toi, de moi It ou d'une speaks autre of me, personne. you, or another person. Je crois que dans ces versets, I believe in this passage, on nous parle de tout cela. it speaks of all of Parce que us, chacun de nous because se each retrouve of dans us une position. find himself in a position. Tu es soit aveugle,
Maybe you are blind. soit tu es boité, Maybe you are lame. soit tu es paralytique. Maybe you are paralyzed. Je ne sais pas dans quelle position tu te I don't know positionnes. in which position you Mais find je sais yourself une in. chose, But I know one thing. que quand l'ange de Dieu descendait When the angel of the Lord dans came cette down piscine, in that pool, c'est lui qui descendait le premier. the one who stepped in first, Celui-là a été guéri. he was healed. Et ce matin aussi, je cherche And this morning, quelqu'un I'm qui doit also être le looking premier. for somebody Je to be cherche, first. I'm je looking cherche for somebody, celui qui peut être le premier the one who will step in à dire first, Amen. to say amen. Celui qui doit être le premier The first one à dire Amen. to say amen. Quand la parole de Dieu Amen. est annoncée. When the word C'est is celui-là preached, qui doit être guéri. that's the one that will be Je veux que le healed. Seigneur vous donne l'accélération. I want the Lord to Qui give vous you l'accélération d'être le premier the speed to dans be tout ce first que vous faites pour le Seigneur. in everything that you're doing Que for Dieu the vous donne Lord. l'accélération. May God d'être give you le premier. speed to be the first. Ce matin, This morning, je veux qu'une parole se lève I want devant toi. I want a pour word que tu to sois le rise premier. for you Que to tu be sois the le first. premier. That you be Dis the à ton first. frère, je vais être le premier. Tell your neighbor, I want to be the Dis à ton first. frère que je vais être le Tell your premier. brother, I want to be the Dis à ta first. sœur que tu veux être le premier. Tell your sister, I want to be Ne first. reste pas au dernier banc. Don't ne reste pas au dernier don't banc. stay behind. Tu peux avancer. You can come forward. Tu peux avancer. You can come Parce que nous forward. sommes dans la piscine. Because we are at the Les pool. portiques sont là. The porches Les are portiques here. étaient les hangars. The porches are Quand on here. dit 5 portiques, When we say il y avait des 5 hangars. porches, Amen, des hangars. Des portiques, des hangars. C'est there comme were des 5 hangars. porches. OK? Amen. Et dans les hangars, And ceux qui in those restaient les porches, derniers the ones who stayed n'avaient pas la behind, possibilité d'être plongés dans l'eau. they could not get to the Quand water. l'ange descendait, When the angel c'est ceux came qui étaient au down, premier banc it's only the ones C'était who qui were étaient au at the premier first, rang on the qui first, descendaient dans l'eau. that came. Et that ce stepped matin, je into veux the que tu water. sois le premier. This morning, Ce I want matin, you je to veux be que Dieu te first. donne l'accélération. I want for God Ce to give matin, you je veux que Dieu speed. te donne l'accélération I d'être le want for premier. God to give you Dans la façon de speed donner à Dieu. in the way Que Dieu you te give donne to God. l'accélération May God give d'être you le premier. speed Dans to la be façon d'adorer first. Dieu. Que In Dieu the te way donne you l'accélération worship God. d'être le premier. Dans la façon de dire Amen. In the way you Que say Dieu te donne amen, l'accélération may God give you d'être le speed. premier. Dans la to be façon de first. lire la Bible. In the way you Que read Dieu the te donne Bible, l'accélération may God give you d'être le speed premier. to be first. Je ne veux pas que tu restes au premier, au dernier banc. I don't want you to stay behind. Je ne veux pas que tu sois au dernier banc. I don't want you to Parce stay que at the quand last l'ange va row, descendre ici, because the angel will come tu ne down seras pas en here. mesure de tomber, d'être le premier. You won't be first. Parce que la Bible me dit ceci. The Bible says this. Chaque moment Every que time l'ange de Dieu agitait de l'eau, that the angel c'est stirred lui up qui the tombait le water, premier the dans one l'eau, who c'est celui-là stepped qui in était guéri. first, that's the one that was healed. Alléluia. Hallelujah. S'il faut donner un thème ce matin, If I have to give a theme this morning, nous allons donner ce thème. we're going to say this. La pluie The rain est toujours. is Non, always, pardon. La pluie change toujours. the rain always changes. La pluie change toujours l'atmosphère. The rain always changes the atmosphere. La pluie change toujours l'atmosphère. The rain always changes Quel the que soit, atmosphere. même s'il faisait chaud, Even if it was quand la hot, pluie descend, when the rain comes down, l'atmosphère change. the atmosphere Quand la parole de changes. Dieu est annoncée, When the word of God l'atmosphère is change. preached, the atmosphere changes. quand l'Esprit de Dieu descend, When the Spirit of the Lord comes l'atmosphère down, change. the atmosphere Quand le Père changes. descend, When the l'atmosphère Father change. comes down, the atmosphere Quand changes. Jésus-Christ descend, When Jesus Christ l'atmosphère comes down, change. the atmosphere changes. Je veux que ce matin que l'atmosphère change dans ta vie. I want for the atmosphere to change in your Bien-aimé, life this partout où morning. Dieu descend, Wherever God comes down, l'atmosphère change. the atmosphere changes. Même cet endroit était un lieu désert. Even if it was a desert, Quand Dieu descend dans ce lieu-là, when God comes down to that la place, situation change. the situation changes. Ta vie peut être dans le désert. Your life may be in Mais the quand Dieu desert, descend, but when God comes quand la down, pluie descend, when the rain comes il down, arrose. he Et l'atmosphère waters, change. the atmosphere Et cette changes. terre-là qui était déserte And the land, produira that, the des field fruits. that was dry, can produira des now fruits. produce Je ne fruit. connais pas ta terre et comment. I don't know how your field Quelle sorte de is. terre que toi tu es. I don't know the land Est-ce que tu es dans that you une find terre yourself désert? in. Is it desert? Désert, Is pardon. it a desert? Mais ce matin, But this morning, je vous dis que la pluie va descendre. the rain will come La down. pluie, c'est la parole de Dieu. The rain is the La word pluie, of c'est la parole God. de Dieu. The rain is the Partout word of God. où Wherever la parole de Dieu est annoncée, the word of God la is situation preached, change. the situation Je vous prends un changes. exemple. I'm going to give you an example. Papa, tu peux me balancer un verset de Exode 3. Can you Ou please quelqu'un put peut me up lire Exodus Exode 3. 3? Exode 3, du verset 1 au verset 8. Exodus 3 from 1 to 8. Ce matin, je veux que l'atmosphère change.
This morning, I want for the Je atmosphere veux to que ta change. situation change. I want for your situation. Qui doit être le premier à dire Amen. You Je veux must que be Dieu the te first one donne to cette say amen. accélération. Celui qui a compris a compris. Je The veux one que who ce matin, que Dieu donne ta understood, situation understood. change. Exode 3, Exodus 3, les versets 1 au verset 8. from 1 La to Bible dit 8. ceci. Moïse faisait paître les troupeaux de Jéthro, son beau-père, sacrificateur de mendiants. Et il mena les troupeaux derrière le désert et vint à la montagne de Dieu, à Horeb. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un buisson. Mais Moïse regarda et voici les buissons étaient tout en feu et les buissons ne se consumaient pas. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision. Quelle est cette grande vision? Et pourquoi les buissons ne se consument point? L'Éternel vit qu'il s'est détourné pour voir, et Dieu l'appela du milieu du buisson. Et dit, Moïse, Moïse. Il répondit, me voici. Ce matin, je cherche un Moïse. This morning, I'm Qui doit looking dire à for Dieu, me Moses voici. who's going to say, here I Qui doit am. dire à Dieu, me voici. Who's going to say to God, Qui here doit I dire à am. Dieu, me voici. Who's going to tell God, Dieu here dit, I am. n'approche-moi d'ici. Ôte tes souliers de tes pieds. Car les lieux sur lesquels tu te tiens est un lieu saint. Ôte tes souliers de tes pieds. Car les lieux sur lesquels tu te tiens, c'est un lieu saint. Take your sandals C'est un lieu off saint. your feet, for the place where you Ce stand matin, is tu a vas holy ôter tes souliers de ground. tes pieds. This morning, Je you're vous going to dis, take off your partout où Dieu sandals. descend, Wherever God comes l'atmosphère down, change. the La atmosphere situation changes. change. The Tu situation ne serai changes. pas la même personne You won't be the quand same tu entres person dans la présence de when Dieu. you enter the presence of God. C'est lié où on parle de Moïse. This place where we're talking C'est about lié, Moses, c'est de la brousse. this place was La it brousse was in a où bush sentait les odeurs des animaux. where you could C'est là où smell Moïse the partait animals. paître les troupeaux de That's son bon where père. Moses went On ne to pouvait tend même pas the croire que flock dans ces of lieux, on his aura la présence de father-in-law. Dieu. You would not believe that God can appear there. Ne te fatigue pas, bien-aimé. Don't Là où be tu es, discouraged. Dieu est Wherever avec you toi. are, God is there with you. Quand Dieu descend, When God comes même si down, c'était le désert, even if it was ce the désert doit desert, être transformé. everything has to be Quand Dieu transformed. descend, When God comes même si down, c'était la mort, even cette if mort there doit was prendre la vie. death must turn into life. Quand Dieu descend, When God comes down, Moïse voulait se détourner. Moses Parce wanted qu'il to go voyait away because he wanted un to see this buisson great sight. qui est pris, qui est en feu. He saw a Mais bush ce buisson ne se consumait burning, pas. but it was not Et pour consumed. Moïse, il ne comprenait pas. Moses did not understand quoi encore? what is going on Donc, here. c'est que j'étais ici, c'est pour perdre les troupeaux. I was here to Mais tend qu'est-ce the que Dieu flock. m'enseigne? Quel est ce So buisson? what is this great sight? Il voulait se détourner. He wanted to come Frère, near c'est to ta see. situation. That's your Le situation. buisson est déjà en feu. The bush is Nous on avions fire. commencé les buissons en feu depuis l'année passée. We started the bush on Séance de fire prière since depuis last l'année year. passée. This is the theme Ne te since détourne last year. pas. Don't go Ne away. te détourne pas. Don't go away. Amen. Amen. Le buisson est déjà en feu. The bush is on, C'est ce is on buisson que fire. Moïse est en train de te faire voir. That's what Moïse a Moses vu is le showing buisson. you. Moses Il dit, saw qu'est-ce the que Dieu bush. veut me renseigner? It's like, what is God Tu as trying vu to le teach me? buisson à la I fin see de the l'année bush. passée. Mais tu te poses toujours des questions. But you're asking yourself Comme questions. Moïse. Like Moses. Qu'est-ce qu'il y a encore là? What is this? Et Moïse voulait se détourner. Moses wanted to come Dieu lui near. dit, Moïse, God says, Moses, Moïse, Moses, ne crains point. Parce que Don't les be lieux sur afraid. lesquels tu te tiens, because the place C'est where un you lieu are saint. is a holy ground. cette église que tu te tiens, This church where un you lieu are saint. is a holy ne ground. crains point. Don't be Le feu, afraid. le buisson est déjà pris en feu. The bush have Ne reste already pas en caught retard. fire. Parce But que le don't be buisson late est en train d'avancer. because the bush is coming near. Dieu va faire des miracles cette année dans ta vie. God will perform miracles Sois in le your life premier, this sois le year. premier à dire Amen. Be the first to say amen. C'est ça l'onction que Dieu veut cette année. That's the anointing Dieu veut nous God donner has l'onction d'être this les year. premiers. God wants us to be Dieu veut nous first. donner l'onction d'être les premiers. God is giving us the Les anointing buissons to be étaient en first. feu. The bush was Ces on buissons ne se fire, consumaient pas. but it was not La consumed. prière doit être en permanence. Prayer has to Dans be ta maison, permanent in dans your ta house, vie. in your Et life. cette prière, c'est la pluie. And that qui doit prayer changer is l'atmosphère the dans ta rain maison. that's going to change Cette the prière, ça doit être atmosphere. la pluie dans ta maison. Qui doit That prayer bouger les has to be limites. the rain that's going to change the Qui atmosphere. doit changer des limites. That has to Cette change your prière doit bouger des limits. limites dans ta vie. That prayer has to dois avoir une extend vie de your, prière. your limits. Une vie de méditation. You have to have a Quand life tu of as cette prayer vie and de meditation. méditation,
les limites seront bougées dans ta foi. When you start doing that, God will Sois le extend premier. your limits. Sois les premiers. Be the first. Sois les premiers. Be the first. Sois les premiers. Be the Ne sois first. pas les derniers. Don't be the last. Même quand tu viens à l'église, Even when you come to church, ne sois pas les derniers. don't be the last. Sois les premiers. Don't be Quand on the ouvre first. la porte, When c'est they toi qui open the entres. door, C'est be toi the qui first to entres. get Parce in. que le bouchon est déjà en feu. Because the Le bush is bouchon on est déjà en fire. feu. Quand The tu entres bush là, is tu on as ta fire. bénédiction. Moi, je crois que le bouchon est déjà en feu. I believe the bush is already on fire. Tu dois être le premier. You must be the Ne first. sois pas en retard. Don't be late. Ne sois pas en retard. Don't be late. Dans ta façon d'adorer Dieu. In the way Dans you ta façon de worship. prier. In the Ne way sois you pas en pray. retard. Quand tu Don't entres, be tu late. commences déjà à adorer toi-même. Worship Parce que le bouchon est déjà en yourself. feu. Because the bush is Le already bouchon on est déjà en fire. feu. The bush Il is est en train already de on se brûler. fire. Tu le vois. Moi, je voulais se détourner. Moses wanted to come Oh, near. il fait froid. It's Je ne cold. serai pas arrivé à l'église. I won't be Il able fait to go tellement to froid. church. Mais je It's te so dis que le cold. bouchon est déjà en feu. I'm telling you, the bush is already on Amen. fire. Amen. Ce matin, le bouchon est en feu. This morning, the bush is Ce on matin, le fire. bouchon est là en train d'agiter. L'ange agitait l'eau. Dans les versets déjà, on nous parle d'un ange. Je vous ai parlé des bouchons qui étaient en feu. Pour vous The dire que angel came to stir up the waters. partout où Dieu descend, Wherever God comes down, l'atmosphère change. the atmosphere changes. Tu dois tout faire dans ta vie, You dans ta must do maison, everything in dans your ton life, in foyer, your home, dans in your ton travail. house, at your work, que tu changes l'atmosphère. to change the Et atmosphere. pour changer l'atmosphère, To change the tu dois amener atmosphere, la présence de Dieu. you need to bring the presence of Tu God. dois amener la présence de You Dieu. need to bring the presence of Pour God. changer l'atmosphère, To change the tu dois amener atmosphere, Jésus-Christ. you need to bring Jesus Parce que j'ai Christ. commencé à vous dire Because I que le told Père est you, là. the Father is Il here. répandait son amour sur He nous. was, J'ai he commencé was à vous dire pouring His love on Jésus-Christ us. était là. And then I said, Il Jesus répandait is sa here. grâce sur He nous. was Et je pouring vous ai His dit grace encore upon us. que le Saint-Esprit And I était là. also told Qu'il you, the répandait Holy son Spirit onction is sur here, nous. is pouring crois the anointing que on ce us. matin, And I que le believe this Saint-Esprit morning répand son onction that sur the toi. Holy Spirit Je will crois anoint que somebody. ce matin, And I que le believe this Saint-Esprit répand morning l'onction the sur nous. Holy Spirit will anoint je crois. somebody. Amen. Si tu ne crois pas, mais moi je crois. If you don't believe, that's your problem. I Dans do. ce verset de Jean, In the passage of John, qu'est-ce que la Bible nous enseigne? what is the Bible teaching us? La Bible nous parle de trois catégories de personnes. The Bible speaks of three categories of autour des people piscines. that were near the pool. Trois catégories. Three categories of Et people. mais si, avant de prendre les catégories des malades, nous prenons d'abord les personnages qui sont dans ces versets. Before we speak of the sick people, let's talk Dans of ces versets, on nous people. parle de quatre personnages. The passage is speaking of four Le people. premier, c'est la piscine. The first one is the pool. La piscine, c'était l'un des premiers personnages. Le deuxième personnage, c'était les malades. The second character is the sick people. Troisième personnage, c'était les portiques, les hangars. The third character are the porches. Et quatrième, And the fourth character c'est celui qui vient après la résurrection. is the one who comes after C'est the lui qui a envoyé resurrection. ange. It's the one C'est who les sent quatrième the personnes angel. qui étaient That's dans the ces fourth personnages qui étaient person. dans ces mêmes The fourth passages. character. Le quatrième personnage, c'était celui qui a envoyé l'ange. The L'ange fourth de character is the l'Éternel. one who was sending the angel. Jésus-Christ ressuscité. Jesus Christ Jésus-Christ s'est resurrected. révélé. Jesus Christ Il s'est revealed. révélé. Jesus Il Christ s'est révélé à revealed. chaque personne qui descendait le premier. He revealed Et quand himself tu to descends le everybody premier, that came tu as la guérison. first, that came down first. Il y avait quatre personnages dans ce There were verset. four characters in Et this la Bible nous passage. parle de cette piscine. The Bible is speaking of this pool. Cette piscine s'appelait en hébreu Bethesda. This pool was called Bethesda. Bethesda veut dire quoi? What does Bethesda mean? Cette piscine voulait dire la maison de miséricorde, It's the house of mercy. la maison de grâce, It's the house of la grace. maison de faveur, It's the house of la maison favor. des miracles. It's the house of C'est ce miracle. matin, c'est lié, c'est un lieu de This miracles. morning, this C'est un place lieu, is c'est un lieu the de house miséricorde. of C'est un favor, lieu, the c'est un lieu house de of grâce. mercy, the house of grace. Amen. Mais d'autres personnes Other people en Jérusalem at Jerusalem, parlaient de la piscine. Cette piscine, c'est une piscine de disgrâce. they were referring to the pool as Parce the place que of disgrace. au sein de cette piscine, autour de cette piscine, Because se trouvaient des near personnes, the pool des personnes malades, were sick people, des invalides, invalid qui people, n'étaient pas appelés à aller travailler. the people that could not work. C'est pourquoi d'autres personnes à Jérusalem vont l'appeler piscine de disgrâce. That's why other Mais people ceux qui refer avaient to it compris, as the house of Ils appelaient disgrace. piscine de miséricorde. But those who understood called Piscine it the de paix. house of mercy. En hébreu, on parle de Beth Esda. In Hebrew, Maison it's Beth, then de Tesda, grâce.
The house Maison of des grace. faveurs. House of Aujourd'hui, favor. cette piscine est là. That pool C'est is l'église here de Dieu. today. C'est l'église de Dieu. It's the church of God. Et je veux aussi que I dans also l'avenir, want for you in the future que vous et moi, that you and que I, nous soyons autour de piscine. that we be around the pool. Amen. Amen. Qui veut être autour de la Who piscine? wants to be near the pool? Qui veut être autour de la piscine Who ce wants matin? to be near the pool? Que Dieu te donne l'accélération d'être. May God give you the speed. Mais je veux pas to que step in quand tu first. veux être autour de la piscine, When you want to be near the et pool, l'habitude d'être tout au premier banc, make au sure deuxième you banc. are at the first L'habitude row. que tu dois avoir, The habit Quand that tu you viens à need to l'église, develop when you come to church. ne te focalise pas au Don't dernier banc. sit in the back. Venez au premier banc. Sit on the C'est first là où row. des gens reçoivent des miracles. That's where people receive miracles. Imaginez que des gens qui étaient aveugles, Imagine mais people qui that étaient were au dernier blind, banc. that were on the Et last quand row. l'ange de Dieu a descendu, When the angel le came temps de down, quitter là-bas, from the time pour that it être took dans to l'eau, leave the last row to get to the water, ils ne seront pas les premiers. they won't be the first. Mais moi, je veux que toi, tu puisses avoir l'accélération de But I want you to have speed dans ta façon d'adorer Dieu, in the way you dans ta worship, façon d'offrir à Dieu. in the way you Sois les give to premiers. God. Be the Sois les first. premiers. Be the first. Mets Dieu en première position dans ta vie. Put God first in your Mets life. Dieu à la première position dans tes revenus. Put God first in your income. C'est là où tu verras que la pluie change l'atmosphère. That's when you see that Même the dans rain notre changes façon de the donner notre atmosphere. dîme, The way you give your nous tithe, devions mettre Dieu en you au pay premier your plan. tithe. Mettre Put Dieu God au premier first. plan. Put On God me paye first. $500. They pay me J'enlève les un dixième de $500. Dieu. I take the Avant de faire 1/10. autre dépense, Before I spend lève my la money part on de Dieu. anything else, I give God's je donne à Dieu. portion. Donner dépend de toi là où tu pourras donner. Mais je sais que la dîme, on la met à la maison du trésor. It's up to Mais- you, but I know mais the d'abord tithe is Dieu paid en at the house première of God. position. Put God first. Nous avions des difficultés à donner à Dieu parce que nous mettons Dieu en dernière position. We have difficulties giving to On God détaille because d'abord God nos is dépenses. last in our lives. On détaille nos dépenses à la We, fin. Ah, we put our je vais donner à expenses Dieu. first, Je pense and que c'est then whatever is $10 qui left, reste we like, là. I'm going to give that to Le God. pasteur serait content de ça. My last $10, the pastor No, will be frère. happy with Là, that. tu as mis Dieu en la dernière position. You put God Mais last. je veux que toi, dans ta vie, I want tu for changes you la in your façon de life voir les choses. to change the way you do que tu things, mets Dieu en première that you position. put God first. Il n'y a pas que la dîme There's not only tithe dans ta vie in your life. que Dieu prend la première position. May God take the Tu te first réveilles le position. matin, You wake up in the Dieu morning, d'abord. God Tu first. pries. You pray. Tu veux sortir, tu pries. You want to go out, you Tu veux pray. manger, tu pries. You want to eat, you pray. Pourquoi? Parce que Dieu est en première Why? position. Because God is first. Parce que Amen. Dieu est en première position. Because God is first. Cette piscine s'appelait Bethesda, This pool was called Bethesda, maison de miséricorde, the house of mercy, maison de grâce. the house of grace. Mais autour de cette piscine, on trouvait des malades, But around the pool, there des were invalides sick dans la people, société. invalid people, Des invalides dans la société se trouvaient autour de cette piscine. handicap. Toi, peut-être, tu es invalide dans la société. Maybe you are handicapped. C'est pourquoi tu te trouves là à l'église. That's why you are Ne vous here. en faites pas. Don't worry. Cette maison, c'est une maison de This grâce. house is a house of Cette grace. maison, c'est une maison de faveur. This house is a house of favor. Parlons d'abord des catégories des malades. Après Speaking avoir of the parlé des categories of personnages. sickness, of sick people. Des malades qui se trouvaient dans cette piscine. The sick people Il y en that were avait trois here, catégories. there were 3 categories. Les premiers, c'était les aveugles. The first ones were the blind. Mais qui est un aveugle devant Dieu? Who is a blind man Toi before et moi, on God? peut être aveugle devant You Dieu. and I may be blind before God. Qui peut être un aveugle? Who is a blind man? C'est lui qui est privé de la vision. The one who does not have sight. C'est lui qui est privé de la vision. The one who lacks sight. C'est celui-là qui est aveugle. That's the blind C'est lui man. qui ne voit pas. The one who does not Toi aussi, see. tu peux être aveugle. You may be Tu ne a vois pas. blind man. You don't see. Bien aimé dans la vie d'une personne. Beloved, in the Nous life sommes of au début de somebody, l'année. we can look. Tu dois avoir des visions. You have to have sight De ce que tu dois faire avec Dieu pendant cette année. of what you're going to do with Sinon, tu God. serais un aveugle. Otherwise, you will Sinon, be tu a blind serais un man. aveugle. Otherwise, you'll be Tu a marches blind sans man. vision. You walk Tu marches without sans vision. vision. You walk without Tu serais un vision. aveugle. You will be a blind man. Tu dois avoir des visions. You have to have a Avoir des vision. visions de voir des grandes choses. A vision to see great Si, things. si on ne rêve pas quelque chose, If you don't dream si on ne about les voit pas something, dans tes visions, if you don't see c'est it difficile in de your l'avoir. vision, it's hard C'est to have difficile it. de les posséder. It's C'est hard difficile to de la to conquérir. possess it. Parce que to tu n'as pas de conquer it, vision. because you don't have a vision. Imaginez que tu voulais acheter un soulier, une Imagine chaussure. you want to buy shoes.
Mais tu ne vas pas l'acheter si tu n'as pas la vision des chaussures que tu But dois you're avoir. not going to buy it if you don't have Tu dois a d'abord vision of voir the type of shoes ce that que you tu dois like. acheter. You have to see what you want to buy. OK? Amen. Tu dois avoir la vision. You have to have a Quelle est vision. ta vision par rapport à What ça? is your vision La toward pluie est déjà là. whatever you're trying to do? La pluie commence. The rain had La pluie already avait déjà started. commencé. The rain had Mais ta already vision, c'est started. quoi? What is your vision? Quelle est ta vision? What is your vision? Un peuple qui marche sans vision. A people that walks without vision. Bien-aimé, vous pouvez me donner Matthieu. Matthieu 6. Can you Le please verset give me 22. Matthew 6? Matthew 22. Matthew 6, 22. Qui est un aveugle dans la présence de Dieu? Who is a blind man in the presence of God? Matthieu 6, 22, la Bible dit ceci. Wow. Es-tu un aveugle? Es-tu un boiteux? Ou es-tu un paralytique? Je ne sais pas ce que tu es. Mais toi-même, tu connais. Si tu es un aveugle, c'est lui qui n'a pas de vision. J'ai dit le verset 22. L'œil est lampe du corps. Si ton œil est en bon état, tout ton corps serait éclairé. L'œil, la vision. Amen. S'il est en bon état, Your eye, if it's in a good shape, you're going to see. c'est parce que tu n'as pas de vision. It's because you Qu'est-ce don't que have a tu veux que Dieu vision. puisse faire pour toi? What do you want God to do Et for je prie you? Dieu I pray, qu'il God, nous donne la vision de l'aigle. that He gives us the sight cet of oiseau. the eagle. Ces rapaces This qui volent bird à l'altitude. that soars in altitude. L'aigle a une vision. The eagle has a Quand il vision. monte à l'altitude, When he goes up, sur la terre, il voit des choses claires. he can see clearly. Il voit des choses claires. When Mais he s'il can est à un see certain clearly, niveau, il va avoir de flou. but when he's not C'est ça ta up vie. there, he does not Si see tu well. montes dans la présence de Dieu, If you go up in Tu the verras presence des of choses God, claires. you're going to see things tu clearly. verras des choses claires. You're gonna see Prenons things l'exemple clearly. quand on est dans un avion. When you are in Nous sommes dans an un avion. airplane, Quand tu regardes la terre, when you look down Qu'est-ce que on tu vois? earth, what do you see? quand je suis à New York, par exemple, When I'm in New York, for instance, vous voyez les immeubles que nous voyons à New York, là. you see Si on est sur la terre, high-rise On les buildings. voit comme des grands immeubles. When you are on earth, you see them Mais big. quand nous montons dans l'avion, But when you nous go, sommes au-dessus. when you're flying Nous up avions in an la vue de airplane, l'aigle. you have the vision Nous les of the voyons eagle. petit, petit, You petit, see them petit, small. Bien-aimé, ne Beloved. regarde pas à ton problème. Don't look at your problem. Ne regarde pas à ce qui te dérange. Don't look at what's Ne bothering dis you. pas à ton problème. Ne dis pas que j'ai un grand problème. Don't say I have a big Mais dis à ces problem, problèmes-là but tell that que moi j'ai un problem, grand Dieu. I have a big God. Moi j'ai un grand Dieu. I have a big Je veux que tu God. puisses avoir la vie de l'aigle. I want you to have Quand the il vision of monte the à eagle. l'altitude, When he goes voit up in plus clair. altitude, he sees clearly. Et pour monter dans l'altitude, And to soar, tu dois cette année you must this year donner une discipline to have a dans la discipline prière, to pray, dans la méditation, to meditate dans the la word recherche of de God, Dieu. to seek Avoir God, une vision claire to have a par clear rapport à cette vision année. Dis à toward this Dieu for this year. ce que tu veux que cette année, que Dieu puisse réaliser dans ta vie. Tell God whatever He has in mind to realize it, to make it Amen. come to pass. Amen. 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 Il y a les aveugles. There Mais are dans blind cette people, catégorie des aveugles, but in this category of blind il y avait people, deux catégories à l'intérieur. there were two subcategories. Il y avait les aveugles nés They were blind born. et il y avait aussi des aveugles de parcours. They were blind Il y avait people les that aveugles develop temporaires. blindness. Deux Afterward. catégories des aveugles. Two Vous categories trouverez of blind que c'est men. dans l'arche de Noé. You see that où in on the mettait ark of des- Noah that they put animals two by Les two. aveugles, il y avait deux catégories. Blind people, Les there were boiteux, two il y avait deux categories. catégories. The lame, Les there were two paralytiques, il y avait categories. deux The catégories. paralyzed, there were two categories. Nous sommes dans l'arche. We are in the ark. Amen. Amen. Il y avait deux catégories des aveugles. There were two categories Vous of savez, blind dans la people. Bible, on nous a parlé, hein, Jésus, on l'a amené un aveugle né. On lui You know, pose in la the question. Bible, it speaks of Mais a qui avait péché? blind born, Son père, a sa born mère ou c'est blind qui? man. They ask, who sinned? His Jésus father, avait his dit mother? And Jesus que said, cela s'est fait pour que la gloire de Dieu se and manifeste. Jesus responded that this happened so Amen. that the glory of Toi, God tu may peux be être un aveugle manifested. né. You are Nous tous maybe, là, nous tous you tels may qu'on be est assis là. born blind. On a été des aveugles nés. All of us were blind, were born La blind. Bible dit tous ont péché.
The Bible says all Elles have sont sinned privées de la gloire de Dieu. and are Nous n'avions deprived pas from de the glory vision of parce qu'on God. avait tous We péché. did not have the vision On because était we des all aveugles sinned. nés. We were all born blind. Mais autres les aveugles nés. But Il y in avait aussi les addition aveugles to de parcours. born blind, there are also Les people aveugles that temporaires. became blind. Des gens qui ont rencontré temporarily le Seigneur comme blind. Saul, comme Paul. The people that met the Lord like Mais le Paul. Seigneur nous ont rendu, nous bousillé les yeux. The Lord closed his eyes, made him Paul a blind rencontré le Seigneur. temporarily. Il When était devenu un Paul aveugle met the temporaire. Lord, he was made blind Pour un temporarily temps. for some time. Ta situation là te dérange. The C'est situation temporaire. that's bothering you, it's temporary. C'est temporaire. It's temporary. Si tu avances ici, nous prions pour toi. If you come Tel forward, qu'on we a pray prié for pour you. Paul, ses yeux sont ouverts. And when they Ses prayed for visions sont Paul, ouvertes. his vision Au was point que même les restored. His disciples, sight was restored. quand Paul est allé défendre l'évangile, les When disciples, Paul les went anciens to qui ont preach marché avec with Jésus-Christ, the on gospel, dit non, non, non. Frère, ne te dérange pas. Ne pense pas que ceux qui se mettent devant sont plus forts que toi, sont plus efficaces dans la parole que toi, sont plus efficaces que dans la prière que toi. Non. don't worry. It's not the people Okay. that are Paul est allé vers that les are in apôtres. front of you that are Un jour, better toi than aussi, you. tu serais ici. One day you prêcher also la will parole be de here Dieu. to preach the word of Dis God. amen. Amen. J'ai dit que vous devez avoir l'onction d'être les premiers. You must have the anointing to be first. Que Dieu vous donne cette accélération de dire May amen. God speak you the Que Dieu te- give you the que Dieu te speed donne to cette say accélération, amen. ma sœur. Amen. Tu dois être les premiers. You must be Mais il n'y avait first. pas que des aveugles nés. They were not Il only y avait aussi des aveugles de born parcours. blind people. Bien aimé dans They la were- Bible. Samson a été un aveugle de parcours. He became Il y a des blind. gens qui ont travaillé avec Dieu, There are people that mais worked qui with plus loin qui God, deviendront des aveugles. but later that became blind. Il y a des gens qui viennent à l'église. There are people that come to church. Quand nous parlons de la parole de Dieu, When we speak Ils of se the word of distraient God, en train they de are parler. distracted. They are talking. tu peux devenir un aveugle de parcours. You may become blind Parce que ici, on c'est the Dieu way. qui parle, Because C'est une here it's pluie God qui speaking. change l'atmosphère. It's a rain that changes the atmosphere. Tu peux aussi devenir un aveugle de You parcours. may also Samson become était devenu blind aveugle on de the way. parcours. Samson became Samson, blind Dieu on the way. l'utilisait efficacement God used him very, very mightily. au point que quand il partait chez les Israélites, il battait les Israélites. He was a mighty warrior, the Philistine. Les Philistins, pardon. Mais un jour, But one day, quand on a crevé les yeux de Samson, when il était devenu aveugle. they damaged his Aujourd'hui, eyes, tu peux he avoir became l'onction. a blind Mais ne man. sois pas distrait. Don't be distracted. On peut crever tes yeux un jour. They can damage your C'est pourquoi tu eyes. dois demeurer dans la présence de Dieu. That's why you need to Il y a stay les in the aveugles de presence of parcours. God. There are people that become blind Faute de on temps, the je way m'arrête with là pour les God. aveugles. Je prends les boités. Now I'm going to go to the lame. Les boités, qui est boité dans la présence de Dieu? Who is lame in the presence of Qui est God? boité dans la Who présence is de Dieu? lame in the presence On of dit God? qu'ici, il y avait des boités. We're saying here that there were lame people. Mais qui est boité dans la Who's présence de Dieu? lame? Bien aimé, un boité marche. Beloved, a lame Comme tout le person monde. walks like everybody else, Mais il a les capacités but is l'incapacité. unable d'arriver à temps. to get there Il est on toujours time. caractérisé par un esprit de retard. He's always late. Amen. Amen. Toi, tu es boité dans le Seigneur. You Spirituellement, are, tu es boité. you are lame spiritually. Il marche. He walks. Il marche. He walks. Mais But là où un homme normal peut faire 4 minutes, where a normal person may Lui, il fait spend 4 5 heures. minutes, he spends 5 parce qu'il minutes est emboîté. because he's Il est lame. l'incapacité de se mouvoir. He's unable to walk Correctement. normally. Beaucoup de chrétiens aujourd'hui, nous sommes A déboîtés. lot of Christians are lame. Nous sommes déboîtés dans la présence. A lot of Christians are lame in the presence of God. Qui est emboîté dans la présence? Who is a lame in the presence of God? Et dans cette catégorie de boîtés, In this la category Bible of nous dit qu'il y avait lame, deux sortes de boîtés. the C'est Bible comme says l'arche there de were two Noé. kinds. It's like in the Ark of Bien Noah. aimé, nous prêchons la parole de Dieu. Beloved, we preach the word of God. Papa, derrière là-bas, Back there, papa, brothers, je suis back avec there, vous. I'm with Il y, you. a, il y a- il y a une réunion qui se tient là-bas, je sais. Mais écoutez quand même la parole de Dieu, s'il vous plaît. Que Dieu vous bénisse. May God bless you. Amen. Amen. Qui est boité dans la présence de Dieu? Who is lame C'est in celui the qui vient à presence of l'église qui est God? distrait. It's the one who comes to C'est church but celui-là is qui est distracted. That's the lame Tu es one. ici à l'église. You are here Tes at pensées church, sont à la maison. but your thoughts are at Au home. foufou que tu as laissé là-bas. The food that you Tes left pensées there, sont encore en Afrique. your thoughts are in Africa. Tu es emboîté dans la présence. You are a lame person. Amen.
Amen. Que Dieu vous donne l'accélération. May God give you Ce matin, speed. je veux que Dieu te donne l'accélération de dire Amen. This morning, I want Ce God to matin, give je you veux the que Dieu speed te to donne say l'accélération de amen. comprendre. Amen. Qui est emboîté dans la présence de Dieu? Who is lame in the presence of God? Tu es emboîté? Are you lame? La Bible nous parle, il y avait deux sortes de boîtés. The Bible says there were two Il kinds y a aussi of des lame boîtés people. nés. There are Abondamment lame that boités. are born. Mais il y a des boîtés Like aussi that. qui arrivent par un accident. There are also Tu deviens lame people boité. that become lame after an accident. Et quelle est ta catégorie? Where do you find yourself in? Des boîtés qui arrivent à l'accident. The Dieu person t'a that becomes ouvert lame déjà. after an Tu accident, as été né bon. Tu you marchais were bien. born normal. Tu mettais au monde. You were fine giving birth. Mais depuis que tu as mis un seul enfant au monde, But after one tu commences child, à chercher. Tu es un boîté spirituel. secondary barrenness, you are lame Je spiritually. veux que Dieu te donne l'accélération. I de bien want marcher God ce to matin. give you speed this morning. Des boîtés, c'est lui qui a fait des combats pour se marier. The lame is the Des one who prières fought to d'éveiller. get married. He prayed. Il s'est marié avec difficulté. He got married Aujourd'hui, really il est dans hard. ses foyers, He même prayed- dans he les worked really difficultés. hard to get married. C'est un boîté. That's a lame person. Qui est un boîté dans la présence de Dieu? Who is a lame in the presence C'est of celui qui a God? des difficultés It's à the avoir one who has quelque chose. difficulty to get Là où les hommes something. peuvent faire 2 minutes pour en Where avoir. people will Quand spend toi 2 t'arrives, minutes to get moi something, d'une when you manière, je get suis aussi un there, boîté, moi. in a way, I'm also lame. Toi aussi, tu es un boîté. You are also lame. Dans quel domaine de ta vie tu peux être In boîté? which domain of your life Dans you quel are domaine de ta lame? vie? In which domain? Là où les autres tiennent des papiers à une année. When other Nous, les people autres, get nous sommes là papers in pendant 1 plusieurs year, you spend a sommes des lot boîtes of spirituelles. years. You are spiritually lame. Là où des gens mettent au monde après une année. Toi, tu es entré dans le When mariage people 5 ans. spend 1 Sais, year to enfant, give tu es un birth, boîté. you spend 5 years ce before matin, you give birth. But this morning, L'ange de Dieu va agiter de l'eau. the angel of the Lord will stir up the Amen. water. Amen. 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 Mais qui est un boîté? Il y a Who des boîtés is nés. lame? Il y a des boîtés There are aussi people that des are born circonstances. lame. There are people that become Tu lame marchais bien. because of Tout allait circumstances. bien dans ta vie. Everything was fine. Everything L'onction was de Dieu going était autour de well. toi. Quand tu priais, des malades étaient When guéris. you prayed, people were Tu es devenu healed, boité. but you became lame. Vois bien ta vie. Look at your life Quel est cet closely. accident qui t'a rendu boité? What is that accident that made Quel est you cet lame? accident qui t'a rendu boité? What is that accident that made you lame? Et nous allons prier pour toi. And we're going to pray for you. Amen. Et troisième catégorie pour The clôturer. third category, so that we Cette can close, catégorie, la Bible nous parle des paralytiques. the Bible is speaking of the paralyzed. Tu peux être un paralytique. You may be paralyzed this morning. Comme cet homme qui a fait 38 ans. Like this man who spent La 38 Bible dit, years. cet homme était paralysé pendant 38 ans. This man was Donc, on the 38 ans là, bed for c'était pas 38 son âge. years. 38 was C'était not pas his son âge, age. c'était l'âge de sa That maladie. was the Pendant age 38 of ans. his disease. For 38 years. C'est la troisième catégorie That's the third dont nous category enseigne dans ces versets. that the verse Les is paralytiques. talking about. L'homme Paralyzed. qui est paralysé, This man was qui ne peut paralyzed. rien faire de lui-même. He can't do anything by Toi, himself. pour faire quelque chose, il faut qu'on te pousse. Before you do anything, they adorer, have to il faut push qu'on you. te pousse. To worship God, they have to push you. Pour louer Dieu, il faut qu'on te To pousse. praise God, you Pour have to danser push pour you. Dieu, il faut To qu'on te dance pousse. for God, Tu they es un have to push you. paralytique. You are a paralyzed Spirituel. person. Who? Tu es un paralytique spirituel. You are paralyzed spiritually. Amen. Que Dieu vous donne cette accélération. May God give you the Je speed. veux que Dieu nous donne cette accélération. I pray that God Tu gives es un us the paralytique. speed. You are a Cet homme a fait paralyzed person. 38 ans dans la paralysie. 38 years paralyzed, this man. Je ne sais pas l'âge que tu es dans cette paralysie. I don't know how Mais old pour you cet are homme, quand la in Bible this nous fait, paralysis. Il a fait 38 ans. But this man Pour passer un peu was vite, il y a paralyzed deux for sortes de 38 paralysie. years. The two kinds of paralyzed Deux people. sortes. Two kinds. Des animaux qui entraient dans l'âge. Two Mâle et animals, femelle. 2 by 2, male Des and aveugles female. de naissance et de parcours. Two blind, born Deux and boités. along the way. Two paralyzed, Des born paralytiques and aussi. along the Deux way. sortes de paralytiques. Two kinds Deux. of paralyzed people. Les paralytiques, Paralyzed, soit tu es un paralysé total, sometimes you are Soit tu es totally partiel. paralyzed, sometimes you are soit tu es partially partiel. paralyzed. Je ne connais pas. I don't know. Peut-être que toi tu es partiel. Hein? Maybe you are partially pourquoi des fois- paralyzed. Maybe des that's fois, why Tu sometimes adores Dieu bien. you worship God Parce que well tu es paralysé partiellement. because you are partially Tu es tantôt à paralyzed. l'église là pour un temps. You Après, come là, to tu church for rentres some dans ce que tu time, fais. and then after some Tu time es you go to paralysé whatever you want to partiellement. do.
Mais il y a aussi des paralytiques qui sont But there are totales. also Comme paralyzed cet homme que people, la Bible nous total. parle ici. Like this man, 38 ans dans la paralysie. 38 years in paralysis. Et toi, quelle sorte de paralysie que tu as? What type of paralysie paralysis totale? affects you? Tu n'arrives pas à offrir à Dieu. Are you totally Parce que tu as paralyzed? la You can't paralysie. offer to God? Tu n'arrives pas à adorer Dieu. You parce que can't tu as la worship paralysie. God because you are fully paralyzed? Tu viens à l'église. You come to Tu church. ne comprends pas pourquoi je viens à l'église. You come to church, but you Mais don't nous venons ici, c'est understand pour why. adorer. We come here to Nous ne venons worship. pas pour contempler, pour We don't regarder. come here to look Nous at venons other pour people. adorer. We come here Tu to as la worship. paralysie. Are you paralyzed? Tu n'arrives pas à adorer. You can't Ce matin, tu worship. dois être plongé dans l'eau. This morning you must get into the water. L'ange Amen. va agiter de l'eau ce matin. The angel will stir Pour up the toi. water for you. Amen. Deux sortes de paralysie. Two kinds of paralysis. Je ne connais pas ta paralysie. I don't know your paralysis. This morning, La Bible dit, the Bible says, Jésus dit, Jesus says, venez à moi, come to me. vous tous qui êtes chargés, You who are tous qui ont les burdened, fardeaux, you tous qui who sont have, fatigués, you who moi are je vous tired, donnerai du repos. I'll give you rest. Ce matin, je veux que tu te lèves là This aussi. morning, I want you to rise Je ne where connais you pas quelle est la are. maladie qui te I don't know dérange. what the disease Dans is ces trois bothering you. catégories. In those three categories, Ce jour-là, quand Jésus-Christ est venu, that day when Jesus il dit came, que j'ai toujours envoyé des anges. he said, I've always sent angels. Nous avions toujours fait des séances de prière. We've always Mais held moi-même, je vais prayer descendre. sessions. But today I'm going to Jésus-Christ come down lui-même en myself. personne va descendre. Jesus himself will come Quatrième down. personne de la divinité va fourth- descendre. Troisième personne de la divinité va descendre. The third person of divinity, Il va descendre. he comes Il dit que down. je dois aller voir les services que j'envoie passer Aimé pour faire à l'église. I am Ce going matin, to il est check out descendu. the service that Pastor Il veut Aimé maintenant holds. souhaiter les services Every- que font les anciens dans cette église. I am going to check out the Jésus-Christ services of lui-même this est church. descendu. Jesus himself Il comes arrive down. au lieu. He comes to the Il place. arrive au lieu. He comes to Il the place. regarde. He looks. Il voit un paralytique. He sees a paralyzed man. Il est couché dans son lit. He's laying on his regarde. bed. He looks at him. Veux-tu être guéri? Do you want to be healed? Bien aimé, j'ai aimé la réponse de ce I paralytique. love the answer of this man. Il dit, j'ai personne I have no man pour me pousser dans l'eau. to put me in the Parce que water. chaque fois qu'un ange Because venait, every quelqu'un time d'autre the descendait angel avant moi. came down to stir up the water, someone else went in first. C'est ça ta situation. That's your Ce situation. matin, toi-même, tu vas descendre. This morning, Parce que Dieu yourself, you're lui-même going est to là. get into the C'est pas water. Pasteur Aimé, c'est pas Papa Alidor, Because it's c'est not pas Papa Pastor Cédric, Aimé, c'est it's pas not Papa Papa Joël. Alidor, it's not a person, but it's Jesus himself. Amen. C'est Dieu lui-même qui est descendu. It's Jesus himself that Il veut came down. savoir qu'est-ce qui s'est fait dans cette église. He wants to check out Tu what's es going où? on in this church. Where are Tu you? vas avancer. You're going to come forward. Tu vas avancer. Quelle You're est going to cette come maladie qui te forward. dérange? What is that Là où tu es, paralysis tu that's t'avances. bothering you? Quel est ce Wherever problème qui you te are, dérange? what is Là that où tu es, issue tu that's avances. bothering you? Wherever you Jésus-Christ are, you lui-même come est descendu. forward. Jesus En himself personne. came down. Himself came down. Amen. Quel est ce problème qui ronge votre famille? What is this issue that's Toi, tu bothering vas your être family? un exemple qui doit venir ici. Nous allons prier pour ces You're problèmes. going to come forward. We're going to pray. Si tu sais ce problème-là rend votre famille paralysée, If nous you allons know prier. a Parce particular que issue Jésus-Christ that's lui-même est making your descendu. family En paralyzed, personne. Jesus himself is here this morning. Amen. Jésus-Christ révélé. Jesus Christ Après la revealed. résurrection. After Il the est resurrection, descendu. he Il came est down. descendu. He came Il est down. descendu. He came down. Alléluia, Amen. alléluia, alléluia, alléluia. Ce matin, Dieu a besoin de toi. Ce matin. This morning, God needs Es-tu un you. aveugle? Are you Es-tu blind? un boiteux? Are you lame? Ou es-tu un paralysé? Are you paralyzed? Ta famille est dans la paralysie? Is your family in Ta famille est parmi paralysis? les boiteux? Is your family lame? Qui a une maladie qui dérange une maladie qui dérange Is sa there a disease that's bothering your qui est family? chronique? That's chronic. Aujourd'hui, nous allons prier pour ça. This morning, we want to pray for it.